Mae Wiltan Limited yn gweithgynhyrchu cydrannau newidyddion i'w defnyddio i gynhyrchu pŵer a dosbarthu pŵer. Mae'r cwmni wedi cael llwyddiant led y Deyrnas Unedig ac yn allforio dramor. Ond ers 2019, yn sgil cau prif gyflenwr, Brexit a phandemig Covid-19, mae Wiltan wedi gorfod wynebu heriau newydd mawr i'w busnes. Wrth i brisiau deunyddiau craidd parhau gynyddu, aeth Wiltan o dalu 1,500 y dynnell i dalu tua 5,000 y dynnell heddiw. Roedd hyn yn ergyd drom i Busnes ac roedd yn gwneud cyflenwi nwyddau mewn ffordd gystadleuol yn llawer anoddach. Roedd Wiltan hefyd yn cydnabod bod ei peiriannau'n mynd yn hen ffasiwn, lle roedd y gwaith yn dal i fod yn waith llaw a llafur ddwys. Gyda phrisiau deunydd creu yn tu hwnt i'w rheolaidd, roedd angen iddyn nhw edrych ar opsiynau eraill i gynhyddu cynhyrchiant a chystadlu ar gau mwy gwastad. Cysylltodd Wiltan â'r tîm arloesi o Lywodraeth Cymru a oedd yn gallu cynnal astudiaeth o gynhyrchiant y cwmni. Roedd y tîm yn gallu nodi anghenion y busnes a ble roedd y cwmni'n mynd. Roedd hyn yn caniatáu i Wiltan ddod i'r casgliad y byddai angen iddo fuddsoddi mewn peiriannau newydd a oedd yn fwy awtomataidd ac yn fwy effeithlon. Cafodd y gwaith o brynu'r peiriannau newydd ei ariannu gan y rhaglen Gwella Cynhyrchiant Busnes. Gyda peiriannau newydd wedi ei gosod, mae'r cwmni wedi mynd ymlaen i ddyblu ei gynhyrchiant. Mae wedi caniatáu iddyn nhw symud ei staff i feysydd eraill i gynhyrchu nwyddau pen uchaf a nwyddau o werth uwch. Mae dyfodol Wiltan Limited yn gyffrous, ei bod yn gweithredu fel cwmni bach mewn tref fach yng Nghymru. Mae nhw'n parhau gystadlu ar lwyfan byd-eang. Mae hyn yn rhywbeth i fod yn falch ohono ac yn rhywbeth i'w ddathlu.